Юный Платон не заметил, как проехали Чурапчу, вступили в Мегинский улус, переехали речку священного пути. Его мысли были совсем далеко-далеко, и его приполняло то, о чем мечтали с братьями и сестрами, и неукротимое желание родителей, матери Евдокии Ивановны дать образование своим детям. И что это желание начинает воплощаться, что он едет учиться в город Якутск. Он своих попутчиков опередил, когда приблизился Арт к спуску на долину великой реки Лены. Далее путь лежал через Тарагану на Ярманку, а там дальше острова, бичевые пески, Перевоз и Якутск. И вот он стоит, очарованно и вдохновенно смотрит с горы на осеннюю долину, и вдалеке виднеется синяя полоса речной глади и очертания строения города золотыми куполами церквей. Далеко внизу его спутники тонкой нитью, тянущимся обозом, шли вдоль берега протоки Имяхтах, махали руками, кричали ему. Елпидифор Михайлович Егасов, взявший его с террасинского наслега в свою телегу, спокойно сидел и смотрел на юного Платона, понимая и чувствуя его состояние, и веря и надеясь в него. Платон все стоял, все стоял, вникая в жизнь великой реки, и ему навевало чем-то далеким и родным. Когда-то здесь стоял великий Керекен, оставляя родину, Кангаласских урочищ, долину Эркяни, на века, на века. Теперь его потомку в счастливом граде Якутске предстояло овладеть вершиной знаний и света. Сардана Платоновна Аюнская. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгин олохтоохторун ытык санааларын, кинилэр олох ходьулуһууларын, сырдыкка ыраҕа тардыһалларын, сырдык кэрэ бэриэтэ буоллун диэн бу дойдуга Алыс иилээх саҕалаатааннаах мэһэн айгырастаах силиктээх аан ийэ дойдубар хардаҥ отуна окко хардьыгынан түспүт урааҥхай улууччата биһиги биир дойдулаахпыт Төлөн Ньукуус төлкөлөөх дьылҕатын төлөрүтэр кини кэскилгэ тастардыспыт кэрэ санаатын кэхтибэтин диэн кэлэр үүнэр ыччаттарга кэриэс буоллун диэн кэлэн турабыт. Саха сырдык ыра санаатын күүдэҥчилэ тумаппыт Улуу Юнускай убайбытын манна эмиэ сыҕайсан эрэбит. Биһиги улуу дьоннорбут оттубут уоттара Борто туруу дойдуга күлүмүрдүү умайдын! Бу тосхоллоох, тустаах үтүө күҥҥэ имэрүспүт үүнэр чэчириир дьылҕалаах өнүгэстэрим, саргылаах санаабыт самныбатын, уйгулаах олохпут устубатын, кэлэр кэскилбит кэҥиэхтин, үйэбит уһуохтун, бу дьылҕаны төрүттээн төлкөлөөн биэрбит биһиги улуу убайдарбыт Төлөн Ньукуус, Платон Ойуунускай субу курдук саха дьонун саба тутан, субу курдук сардаҥалаах күнүнэн салайтаран, субу курдук сымнаҕас сылаас төлөнүнэн сыралытан, бар дьоммун илгэлээтин диэммин аан ийэ дойдубун ааттаан буоллум. Аһаа. Айыым дьонугар аллараттан алла турдун, үөһэттэн үрүҥ күн кинилэр санныларыгар сатыылыырыттан, бу үйэттэн үйэҕэ үйэ кирбиитин туораттарбыт үтүө дьоммут дьылҕаларын үйэттэн үйэҕэ үтүйэ туруоҕун! Үтүө дьылҕа үүнэр кэскил ыччат дьонум өрөгөйүн үрдэтиэ диэн Улуу Ойуунускай улуччаах тылларынан ахтан санаан турар. Улуу тааһынан, улуу дьылҕанан төлкөлөммүтүттэн бар дьоммор барыгытыгар сүгүрүйэбин. Оһуоба мин сүгүрүйэбин Юра Илдьиска кини төлөннөөх сүрэҕэ, кини төлкөлөөх санаата, кини инникини кэрэни көрөр кэрэ кэскиллээх дьылҕата туох баар бу кини 60 сыл устата турууласпыт айхаллаа дьылҕатын бүгүн айхаллыаҕын! Айхаллыаҕын! Уруйдуоҕун! Быйылгы сыл Платон Алексеевич Ойуунускай сылынан ааттаммыта ити иннэ барыта даҕайан турар. Туох Онон биһиэхэ бүгүн бу Дьаҥхаады сиригэр уотугар биир кэрэ бэлиэ күн буолла. Биһи бу пааматынньык турарыгар маннык кэрэ бэлиэлэр үөскээн иһэллэригэр биир дойдулаахпыт, аймахпыт Попов Юрий Ильич өгөтө улахан. Ханан даҕаны мээрэйдэммэт улахан. Онон бу да пааматынньык уонна былырыын ити Долоон сиригэр уотугар туруорбут бэлиэ тааспыт туһунан кэпсиирин көрдөһүөххэйин биир дойдулаахпытыттан Попов Юрий Ильичтэ. Күндү күн сирин олохтоохторо. Бүгүн биһиги бу саха омук быһыытынан биһигин ыйаабыт илин эҥэр биэрэгэр турабыт. Биһиги дьон хаалыбыт төрүт сирэ Саха сиригэр этэ. Сорохтор этэллэринэн дьон хаадыла хоролор диэн баар. Ити баар суол. Онтон буоллаҕына билигин мин саныахпар урут өбүгэлэрим этиилэрэ барыта миэхэ хаста даҕаны эргийэн кэлэн тураллар. Ол иһин өбүгэ ытыктаан турарбыт. Тоҕо диэтэххитинэ, барыларын киһи кыайан ааттаабат уонна састааба даҕаны дьонун-сэргэтэ уларыйа турар. Ол гынан баран нэһилиэк аата сүппэккэ манна олохсуйан турарыгар өбүгэ ытыктааҕа. Онон Дьаҥхаадыры төрүттээх буолбакка, ханнык баҕарар киһи манна олохсуйбут бу нэһилиэккэ үс нэһилиэк холобур холбоһон турар. Холбута иккис холбуга бастакы мэлдьэхти. Онон ити эһиги өбүгэлэргит эмиэ ытык кэриэстэнэр таастара. Өбүгэ ытыктааһын туһунан мин манна кинигэ оҥорбутум. Онно кинигэ дьикти үрдээх хаартыскаҕа түһэрбит иччилээх кинигэни тахсан турар. Манна нэһилиэнньэҕэ баар. Онно барыта баарыллан турар. Билигин бу хаамай ытыктыыр ытык тылбын ылыммыт уонна суолбун ииспин барытын арчылаабыт Дмитрий Дмитриевич Поповтуун Хобочооннуун Кэп Туонар диэн миэстэҕэ турабыт. Бу долооҥҥо турбут өбүгэ ытыктааһын ханыыта. Күннээх Киргизияттан кэлбит саамай кытаанах таас. Үөһэ өттүгэр олбоҕор, оройугар сулус. Кинилэр сулус, кыһыл сулус иннигэр олохторун уурбуттара, туругурарын туһурбуттара. Ойуунускай, Улуу Ойуунускай, аамай улахан сиһитииһитинэн уонна мин санаабар кини туурдук тиийэр да киһи суох тиийбэтэ да буолуо, саханы омук быһыытынан билиннэрбит, государство тилиннэрбит киһи кини. Кини. Кэннигэр уруллан турал харыстабыл бэлиэтэ. Манна кини ааптара баар Максим Харатаала. Сэт-сэмэ, сэлэтэ сэллээтин диэн. Түөрт төгүрүк түөрт хайысханан уонна сыбык уонан суруллан турар. Ити аата бу дьоннору харыстаан, бэһитини бүтүннүүтүн харыстаан кинилэр онно буолуохтаах. Уонна бу таас турбут сирэ билигин кичим санаабын этиэхпин баара. Саамай билигин бу иккис санаам өбүгэ таас бастакы кэнниттэн. Бу таас саамай биһиги санаабыт тоҕууруйар саамай киинэ буолуохтаах. Кинилэр дьылҕалара, кинилэр этиилэрэ Холобур, толоруулаах доропуун этиитин этиитэ, таас курустаал, дыбарыастар тустарын этэн турар. Ол иһин мантан атыылаата хайыахха атыылаатаххытына сүрдээх үчүгэй кэрэ сир баар. Баҕаччах үрдэ. Холонон тураллар. Итиннэ мин ыра санаалаахпын сүрдээх үчүгэй куораты тутан. Эһиги ыччаттарга кыыс да бара ону өйдөөр. Холобур, биһиги көлүөнэ кыайбатахпытына эһиги хайаан да хааллараҥҥыт Бу куорат олохсуйар, бөһүөлэк олохсуйар, чөкө олохтоох. Бу дьоннор кини суолларын иистэрэн хаалларар туһунан. Аллара баҕаччах сытар. Баҕаччаҕын кини үрдээтиннэ уруккуттан уонтан тахса сыл барыта эккирэтиһэн, сүүрэн-көтөн тэрийэ сатаабыт. Барыта биһи айылҕабыт туһунан сүрдээх үлэ ыытыллыахтааҕын иһин питомник тэрийэр санаалаах турабыт. Тиһэҕэр Манна бу ити хаҥас өттүгэр бүгүҥҥү сиэр-туом кэнниттэн маннык диэн өссө хара гранитынан таас суруллан турар. Ол таас ис хоһооно маннык диэн буолуоҕа. Кирииттэн бу өттүттэн буолар. Өй-санаа сытыыта, эр санаа дьулуурдаах, ураты дьылҕаҕыт Үйэттэн үйэҕэ үктэнэн, дорҕоонноох олоҥхо, иэйиилээх номоххо, кэпсээнтэн сэһэҥҥэ ситимнии туруохтун. Сырдыктан сырдыкка, кэскиллээх олоххо, биир тэҥэ үктэлгэ угуйа туруохтун. Айылҕа, дьон-сэргэ тускулун арчылыы, абырыы, харыстаан күөмчүлүү туруохтун. Дом, дом, дом. Дом, дом, дом. Дьэ күндү манна мустубут дьоннор Юрий Ильич, Дмитрий Дмитриевич, кырдьаҕастар, бу Дьаҥхаады нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, эдэр ыччата бу бүгүн оруобуна бүгүн 1923 сыллаахха балаҕан ыйын сэттэ күнүгэр Платон Алексеевич Ойуунускай бу биһиги интеллигенциябит маҥнайгы көлүөнэтиттэн биир сайдыылаахтара, биир инникилэрэ суруйааччы, философ, учуонай, лингвист, литературовед айбыт улахан философскай айымньытын кылгас гынан баран дириҥ ис хоһоонноох философскай айымньытын айбыт күнэ. Биһиги бу биир дойдулаахпыт бэйэтин этэргэ диэри дьикти өйүнэн, сытыы өйүнэн уонна Ойуунускай эппитин курдук пророк, ол аата инники дьыхалааччы, бөлүһүөк, ол аата инники түскүлээччи, тускулааччы, вот, улуу киһи курдук оҥорон уонна бу кини аатын үйэлэргэ тиэрдибитэ бу биһиги дьолбут, бу биһиги киэн туттуубут буолар. Бүгүҥҥү күн улахан үөрүүлээх күн. Хамныыр харамай, тыынар тыыннаах, хаамар сыылар, көтөр-сүүрэр барылара үөрбүт үтүө күннэрэ. Мин ытыам, ынчыктыам дуо? Үөрүөм, күлүөм дуо? Ытаатахпына, ынчыктаатахпына ыалдьыбыт диэхтэрэ. Күллэхпинэ, үөрдэхпинэ иирбит диэхтэрэ. Бөлүһүөк буолар диэн кытаанах эбит. Бары иирбит Ньукуус диэн элэх хаадьы гыналлар. Ама даҕаны, дьадаҥым иһин, ама даҕаны нэк соннооҕум иһин, ама даҕаны хараҥаҕа үөскээммин төрөөммүн, ньылбараҥ харахтааҕым иһин, барыны барытын суохтан ыла суоҕу тобулу көрөн олоробун. Үөрэхтээҕим эбитэ буоллар, сулуһунан суругунан суолланыам этэ. Ол үөрэммэтэх анньыыбар хаартынан харахтанным. Бүгүн Дьаҥхаада нэһилиэгэр эрэ буолбакка, Тааттаҕа, Чөркөөххө, Ойуунускай дойдутугар эргэтигэр эмиэ бэлиэ күн. Тоҕо диэтэххэ, бу биһи улуу киһибит Ойуунускай бу Ирбит Ньукуус туһунан суруйан ити аҕыһын сыла бүгүн оруобуна туолар. Онон бу Мэҥэ улууһа, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Бүгүн эмиэ бэйэтин этэргэ дылы кылаатын киллэрэн бу улуу бэлиэ тааһы туруоран үөрэ-көтө турарбыт. Онно мин бэйэм дойдулаахтарым аатыттан бу Дьаҥхаады нэһилиэгэр, бу Мэҥэ улууһугар барҕа махтал тылы этиэхпин баҕарабын. Табаарыстар, бүгүн биһиэхэ дьэ бэлиэ күн буолла. Мин бу ииппит Ньукууһута төрүөхпүттэн ылата истэ улааппытым. Оччотооҕуга оҕонньоттор куркуам кэпсэтэллэр этэ, кинини кытта бииргэ сылдьыбыт оҕонньоттор. Оҕордук дьэ маннык кэпсиир этэ, маннык былаас кэлиэ, дьоннук буолуо диэн барытын хаартынан ууран олорон кэпсиир этэ диэтэһэллэр. Онтон кэнники ити революция буолуутугар Ойуунускайы кытта сыстан сылдьыбыт эбит. Онон дьэ биһи бу Дьакааты кырдьаҕастара бу дьэ биир киһи кырдьык холугар элбэх үлэ. Маны бу киһиэхэ кэнниттэн да буолар өйөһүөхтэрин сөп эбит. Бу маннык бу дьэ биллэн туран мана ситимнээн ахтыллыа дуо ахтыллар буолар маннык туох оҥоһуллубут. Онон дьэ Бу үйэлэргэ кырдьык турар туох түбэ буолла. Онон биһиги эмиэ махталбын тиэрдэбин. Ребята, рядом снимите их хорошенько. Онтон биир үлэм бу гражданскай сэрии Илин Хаҥалас уонна Мэҥэ улууһун хаппытын туһунан суруйбутум. 2000 сыллаахха Чолбоҥҥо киирэн баран билигин Бичик кинигэ издательствота ыһытар. 2005 сылга былаанныахтара, былаанныыллар таһаарарга. Онтон быһа тардыы быйылгы дьылга бу Чолбон сурунаалга тахсыбыта. Чолбон сурунаал ахсыс нүөмэригэр онно хомуйан оҥорбуттар этэ, дэлби чугаһатан. Ол иһин холобур Бүтэйдээххэ Мэлдьэхси нэһилиэгин ревкомун председателэ Игнатьев Павел Прокопьевиһы уонна бу Дьаҥхаады нэһилиэгин биир ытык киһитин Николай Михайлович Попову бандьыыттар кыыллыы сэлмэктээн өлөрбүттэрин туһунан хоруйдуу баар. Ини таһынан да бу Платон Алексеевич Ойуунускай сылынан сибээстээн Эркээ хаһыакка эмиэ да айымньыттан быһа тардыы баар. Онон буоллаҕына эттэдим бэйэм өттүбүттэн Бу икки улуу киһиэхэ кыра соҕус кинилэр быйылгы өйдөбүнньүк сылларыгар бэйэм кыра оҕус үлэм дии саныыбын. аатыттан бука барыгытыгар, барон барыккытыгар барҕа быһыылар, барылы майгылар баар буоллуннар, баатыгыран бараммат бааттар баскытын барыстыннар. Сискит сүнньүнэн сүүрэр сүмэһин устун санныгыт көрөн тухары сахаҕыт сирин сырдык сыдьаайа сылыннын. Сэт сэмэ силэтэ сэллээтин, бүппэтин. Квартала харыстыы хараҥасын хаармаҕатыгар хара хааҕытыгар хатынын. Дом! Дом! Ойуунускайы буоллаҕына наһаа үрдүктүк сыаналыыбыт. Улуу Ойуунускай. Уонна Саха сиригэр уон итинник киһи суох, урут суох да диэн уонна кэнники ким билэр хайда итинник буолара. Саха омук быһыытынан олох олохсуппут бэйэтин кини сүрдээх биһи сүдү улахан улуу киһибит буолар. Кини биһиэхэ ыйар суолдьут буолуохтаах, особенно ордук эдэр ыччакка. Кини олоҕун сүрдээҕин үрдүөдүк үөрэтэн, кини тылларын-өстөрүн ааҕыахха наада. Сорох туохтара наһаа илдик эйиилээх үксэ даҕаны барыта. Уонна кини урукку бэйэтин олоҕун туһунан суруйан хаалларбыта наһаа үчүгэй. Үчүгэй кэпсээннэр онтон киһи билэн наада. Уонна билигин манна мин этиэхпин баҕарабын. Ойуунускайы киртитии баар, онтон мата сылтаҕыран туохтааһын баар. Отон олох диэн буоллаҕа дии. Ол гынан баран Ойуунускай ити 39-38 сыллардаахха сүрүн сыала, соруга тыыннаах хаалыы туһунан этэ. Тыыннаах хаалар иннигэр тугу барытын оҥоруохха наада. Кини тыыннаах хаалбыта эбитэ буоллар, дьоннорун барытын быыһаан тахсыахтаах этэ. Оннук улахан күүстээх-уохтаах, тыллаах бэйэтэ дьону итэҕэтэтэр киһи этэ. Ону ити уһун баҕата хаайыга сытыаран ыалдьа сытар киһи ытыаран барытыннык суорума суоллаабыттара. Онтон Ньукуус биһиги Попповтар, төрүт Попповтар аймахпыт хос-хос эһэбитин кытта бииргэ төрөөбүт киһи, өссө төрүттэрбин билигин ырыта сылдьабын. Попповтар аймахтара барытын ырытан турабын. 1167 сыллаахтан ким хантан төрөөбүтүн иҥиллээбитин барыта биллэр. Уонна бала Дьаҥхаады нэһилиэгэр ревизскэй сказкалары барытын мин бэчээт тугунан устаран турабын, ксерокопиялатан. Уонна мин бу Мэҥэ улууһун уонна Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэктэрин дьонноруттан көрдөһүөм этэ. Эһиги хас биирдиигит ревизскэй сказканы 1167 сыллааҕы бүртүнүкүн барытын ксерокопияҕа түһэрдэххитинэ, хас нэһилиэк аайы оччоҕо нэһилиэккит дьон эһэргэтэ төрдө ууһа барыта тахсан кэлэр. Онтон 1917 сыллааҕы тыа хаһаайыстыбатын перепиһэ баар уонна 1926 сыллааҕы. Онно ким төрөөбүтэ, хайаабыта, сааһа бүтүнүтэ уһуллар. Вот оччоҕо буоллаҕына биһи Мэҕэ Хаҥалас бүтүннүүтэ ытыска уурбут курдук буолар. Ону буоллаҕын барытын биирдик копияны ылан баран архыыпка биэрдэххэ сүрдээх улахан кэрэ бэлэх буолар.